Praise the Lord, Hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak nang pai flea. So ani Kristen takok bukurok tabuk ni joro chumnugo chini cerai rok ma fani ko khnaya. Abuni karon tamong nam. Chengkisa semana nangwa as a Kristen ngai hekaba as a cerai ni buma bofa ngai seng semana nangwa. Tam ni bagi ani cerai rok ani ko khnaya. Tan ni bagi ani cerai rok ang bai halok hamia. Tam ni bagi ani cerai rok ang bai asuk kethana ni naya. Tamu karon rok tong, tamu reason rok tong. Abo chung semana nango ese buma bufa ngai. So ani Kristen takok te bukurok chung chini tabuk ni joro chini mafa tomung no kisa semana nango. Tan bagi tikno chung chini cerai rok kok khna yang chung joro chini cerai rok no chimi chung hamia hno. But omo kubida ki cerai rok kok khna yang man babo borok ni da chaya angna nangke chini buma bufa rok ni bodo chaya tong. But ang norok no tini sai khnal nam chungo ঠিক আছে cerai rok ni chaya tongo ma phani kok khnaya mane hai phano a cerai rok ma phani kok khnaya mane aro ma phani bo chaya tongo bahai ke tini abuno tei norok nang sanani muchungo so ani kristoni takhok rok har fek no norom pru nang je takna muchung mano tagei ri mano jodi haragai thanga ga nang ni je takna muchung ma tei nang abuno tagei manglak katabuk chini cerai rok bo omo haino Jeng cerai puru jadi borokno kok kaham sawi kaham perumung ruwi borokno tomung kaham no ria engkang angke borok torman yaglo neng jasek pano borokno purungdi jasek pano kaham sadi borok abuno yacagai ne manglak abuno bagin tabuk sini cerai rok kotor engman yaglo maafano sak nangya maafani kok khnayanggo tamni bagai ingke jeng maafarok jeng cerai puru je borokno khaina nangmani je borokno jeng snamna nangmani Abuno cheng khlailia abon bagi tabu chini langmo cheng bugiwi matongo abuno bahai ke thik khlainai abuno tini sengkisa salayon but jorao chini ma faro khangrai hai tomung ungo khangrai ni tomung norok saideman khangrai bo bektigoto uklok tei himbo bo bini besarok no ngang kengke beskang tei hindi hnai sao beskang tei hindi hnai besarok no frunggo bo sakbai thangke uklok tei himbo besarok no ka beskang himdi ni frunggo amo unnaida abo unnaida jorao chini nu khungo bohaino chini mafarok ni tongmung khangrai ni haino chungga hamia lama tei thangai tongo chung chini besarok no ka kaham lama no frunggo abo unnaida abo oda angno for example chung buma bufa song belai kena cuak nenggo jeng sini besano frunggo cuak ta nengdi abo hamya jengla okra anggai buma bufa anggai si man nenggo samung khaimani kosto ni bagai norok le ta nengdi abo hamya ki abusa nini kokno nanaida neng bektigoto se borok ni beskango cuak nenggai phunogo ngangke neng borok no kaham ke bele frunggo cuak ta nengdi nei abusa nini kok khanaida 100% abusa nini kokno naglak bobo huija gai phano nono kogai pano achwak no nai chini ma farok omo haisa birita nangdi abo hamya drakta chadi abo hamya nai batabuk chini kaijak ma farok ni tomung nai di busani buskangono biri nangkha busani buskangono koi chakha busani buskangono kok hamya saka busani buskango sungsani kok citra kok rokno chung busarok ni buskango sao so busarok sabuni oroni sreng abunora puila muito naradi cerai ni puila rengsrengjaknai nok borok cerai rok ni puila rengsrengjaknai nok borok aboki school lo da aboki a phrungnai rok da phrung puila rengsreng nok bobo gachini nok se reng phrungnai puila chini besarok no gacheng mafa se Jadi sing sini mafa ni sini klaitai no jadi sing klayang gang ke sini besarok no ceng kaham mana mo cungi bo ceng kaham manglang. Ani Kristoni takok tai bukurok aboni bagi tini ang noro no sana mo cungo ceng sini besarok ni beskango tomung kaham dongi phunganango. Tomung kaham dongi phunganango. Cing belai ofen sini buma bufarok ceng sini besarok ni beskango tomung kaham no dongi phunugya aboni bagi sini besarok bo haino abono no serenggo. Tahu cerai koroksa cikonsa ceng jepur family visit kelai puro nuka a cerai bo wafi chano bo biri sinambui nungo hake wapi chano biri sinambui nungo
Achrai boro serengkana. 100% guarantee bo kaisa tai kaisa ni thani da serengkana. Kubi kaisa kok ngke achrai okar rok ni thani serengka ngiman bini ma eba ngiman bini bufa. Gabon bagian Kristen ni takuk rok cerai rok okar rok ni thani serenggo. Abun bagai sudu ma fano simi abat ang oro bidu nai tuna joto okra cakra rok na sanamu chungo cerai rok ni bus kango huske tongdi. Brok ni bus kang kaham example adi. So cheng sini busa betul no kaham mana mucungo kaham klanya mucungo haipuna klai maindia reason tamo gange cheng ব্যক্তিগত bo sini langmano brok ni busang kaham ke phunogia abon bagi cheng buthai manyang itongo. Praise the Lord, hallelujah. Abo kaisa mutu naradi second mutu naradi sini busano cheng hamjak ma rna nango hamjakma sini busano cheng hamjakma phunona nango hamjakma phunona nango ambelai important sini bihig busai hamjagai sini busano support khana nango appreciation khana nango appreciation borno cheng kaham ke sana nango kaham hanani nango ambelai important take isa point mutu narade 3 number cheng jorawo sini busa rokno support khaya sini busano cheng logiria sini busa sini sakni samung bai cheng biji wo khatongo sini busa rokno jora rnani sini thani wo jora krei. So ni Kristen takuk te bukuro judi nang nini busano kaham khlanya muchung khangkang ke nang nini busano jora maranai nini busa bai tongna bagi nang jora mati khlainai ta sadi nang ang biji samung bai palaya office ni samung paya nok ni samung palaya hanu judi nang nini busano jora reya ngang ke nini abusa dera oi thangai ang tabuk khoroksa Don Bosco school bai krungai tongo 5 bosor ani experience engka tabuk kebangma cerai rokno nugo kebangma karakter baksa cerai rok batongo kebo bai kok sana muchungya kebo bai kok saya kebo bai tongya kebo no mani bagi chaya wai am tamni boron theke borok serengka inka abo kuisa kok ngai bose borok cerai chikon pro borok no attention ria chini mafa judi mafa jepru cerai ringai judi mafa kok thaisa kok saya cerai be kok sana naya cerai kaham hamya sungpru kok utoria asrai ni bakhaw ma haiwan sabi thanai borok bini kok no khanaya sibla bini kok no sak nai sibla nei bini bakhaw wan sok mongabo fix ngai thangnai bakhaw gaboni bagai ngke bo apur ke ব্যক্তিগত tongsinai sak bai tang tongnai buinotai sak nanglak nung ringi be bok khanaglak nung kok saibe bonona care khaiglak so abu chini ma phani thani tamni bagi ki chingchini sraino support khayani bagi chini srai rok omuhai ingo taikisap tabuk ni joro chungnugo chini charaino chung support bahake khlai ngangke cerai kap ka chung tam khlai mobile reiriwo so ang kabang kalbar rogo thango kalbario maicha puru omuhai nugo cerai rok mobile nai tongo cerai buma kha mai to gucharo mobile sego kamnan sengo mobile ruo santi ke mai charo tugui so ni Kristen ta kuk tai bukuro cheng besano jorar nang mo jagao tabuk chini mobile se chini besarong no jorarwo mobile ni besano kaham khane da tabuk truk angorok no okok gusana muchungo mobile ni dartei tabuk kabang mo cerai kok mai rok ngi tongo mobile dartei tabuk kabang mo cerai rok nosto ngi tongo mobile addicted ni dartei tabuk kabang mo cerai school of faina muchungya porinani muchungya abun ni Kristen ta khuk tai bukro norok ni busana norok jorar nani nango busy khemang ta tongdi ombelai important be with them support them borok bai tongdi borok ni logiwo tongdi borok no logirdi toroi thangka ni yakarai tardi logiwo tongdi support khaidi borok no kaham samung kham borok no praise khaidi ombelai ne important praise the Lord hallelujah ma farok noro wansuk naidi nini tomung chamung bahai mutu naragdi tabuk nini tomung chamung bahai mutu naragdi baksa nu khungoba nogo chini buma bu farok gunda hai kisah misal saya kayak cerat businai kisah misal samung hamya kayak acuk bahasa kelarisan tam kayak sastir nih besar rok no mungkin kaham da joro sini besar kasih cikon tete mistake kayak tam kayak kutuk nai buini bus kamu kutuk sinai buini bus kamu hun sinai kuno ai uklok bus kang nasi gawi chung joro bor sini besar rok no lacima cinca rok kayak kutugui so omo hai trik sini atomong no cing cek kayak nago
sini besarok we nang kaham ব্যবহার খাইkange nang kaham no mannai jodi nang kaisa udahoron na muchungo bari o nang kuno mungsas kaik pro mono kaham ke tili kaham ke naya ngangke nang torui logai buthai machanai nei tawon shakti nang machagala Bagani Kristen ta bukhurok sini mafa ni samung cheng khana nango sini busabote kok khnaya angkhang angge tabuk cheng ব্যক্তিগত se check khainang ro ব্যক্তিগত chini tomong bahai cheng kisa nai nena nango ang mafa ngai je ang ani busano je rena namon ang reida man kha ani tomong rok bahai ani busabote ni buskango belai kubui kok ngai chini tiprasa rok prai borok no kala prai nu khungono nugo puma bufa ni tomong chamung hamya abang bagi besarok bot truk derawi tanggo ambagi puila cheng mafa se sini tomong no selainnya nanggo cheng mafa tomong selainnya nanggo tomong hamya tongke selainnya ni nanggo besabutin yang besang kaham kaisa example eba udahoron ngananggo abang bagi besabutin yang besang ta betawalai di ama belai kena caya tabo tawalai di ama belai kena caya praise the Lord hallelujah abon bagang tini norok no obono sanani muchungo sini langmono change khairi puila tabuk serai rok je kok khnaya mafani norok na ang sanam muchungo muito narak di kaito ni kaisa dagima kok obono tabur rakhogya ta tongdi araida nini ani bagi belai kaham ama kaisa hamari nang raidona rakhok di tai bini hamari ni yachakti amo haise aboni bagi mafano borom rodi wani cerai rok norok okok no muito narak di ma fano borom rama bai chengkai to ni hamari rok ya chagai mano sengsini langmo success borok ngai mano abun bagai be obedience engdi nini ma fani kok knadi amun ipis ni chapter soy ni duyotam saka cerai rok ni bagai kaitor kaisa raida mana abuse ma fani kok knanani soni kristoni takuk te bukuk rok te ani khazani cerai rok norok mafani kok nadi mafano sak na nyatang di mafa bai tawalai di mafano kok krak kata sadi tangni bagai nganga abo chini buma bufase borok sno osal tal no phunuk nai kaitor borok no rekha borok chno yachakha tini mafani dartei chang tini osungsaro joto tongmane me mafani bising tino aboni bagai sing mafano khibiri mania chang mafano sak na ya ngai mania jadi sing mafano jadi sak nang yang kha mafano kok na yang kha muito narak din ini lang mo mung sasuk dera mung phainai mafano sak nang yang mung sasuk ini lang mo dera mung phainai tamni bagai ngange kaito ni raidano jadi nang rakhog yang ngange kaito ni protection nin thani krei jepro nang kaito ni raidano rakhogo apro kaito ni protection nang bai tongnai nang soitano mechanai manai osungsano nang mechanai manai tai hamiano nang mechanai manai abon bagi nini langmo nang success ngan muchun kha kaito ni kok khna ma hai nini mafa ni kok khnari nini mafa no nang nakar di jadi nini mafa nini beskong tomung chang hamia jinis aba hamia ka tongai phaikang ke nang nini mafa no nakari redi borok bo bahan bethai ni borok joro norok ni beskong chaya samung rok khlai mano nakari redi o mafa hanjak nai rok norok no ang obono bo kok ton namuchungo joro chini besaboti rok chaya khlayo haibono Jeng polis hai ingai sini besabutuina asuk bicar tak khaiti borok cerai rok joro caya khainai joro hamya khainai but jeng mafa ngai jeng borok no nakar nango borok no jeng yachagai nanango praise the Lord hallelujah kaiton rok jotono hamari khlai tongtu amen